Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak Nono, arakan Pak Nono Cak Agus. Sakit apa sampean? Kulit kencing manis, Batuk pilek. batuk pilek greges awake. Wah, batuk itu kebanyakan minyak, makanya jangan makan minyak. Nggih. Ya, ini Cak Agus arakan saya. Batuk karena makan minyak. Hindari minyak goreng, apa meneh yang hitam-hitam itu. Nggih. Kalau berhubungan dengan perut, kena perut, gula, hindari gula. Nggih. Ya, sekarang mempersingkat waktu, saya siapkan. Nggih. Ya, nah ini Pak Nono, kita minum berempat. Ya, ini Pak Agus, ini Pak Nono, dua. Ini bahannya adalah rempah-rempah. Ini Pak Nono ya, obatnya. Nggih. Ini ambil sayuran di atas. Nggih. Ini kalau dibuang tumbuh. Ini tak petik daun-daunnya semuanya ini. Nggih. Obat dari segala obat, insya Allah adalah ini. Ya, Nggih. Pak Nono. Nah, sekarang kita praktekkan cara minum. Nah, ini kita lihat, kita saring ini. Ya, Pak Nono. Nih. Kita saring. Kok bening kok? Lu pening sayuran ini. Sayuran tanpa disemprot sayurannya. Ini buat Cak Agus ini cek sehat karena masih merokok. Ini saya. Iki foto banyu mana coba iku? Iya. Bu isi lho. Ya, kita kembalikan sayur-sayurannya. Nih, tumbuhannya. Nih, di atas semua Pak No. Kalau obat tuh gak usah ke dokter. Ambil di atas pucuk-pucuknya. Kasih air mendidih. Udah obat nih. Bidara ini khusus Bapak tadi ini. Ya, kita berdoa. Sebelumnya kita kasih yang namanya. Kayak jeruk pecel. Iya nah, ini kita kasih garam Himalaya. Garam Himalaya. Ini untuk menstabilkan darah rendah, darah tinggi. Lalu kita kasih yang namanya jeruk nipis. Jeruk nipis ini untuk pusing-pusing. Ya. Satu, dua. Pemakaiannya banyak sekali. Ya. Ini untuk Pak Nono. Ini sembuh hari ini ya, dia bisa bekerja. Dikasih jeruk nipis. Nih, kalau ingin wajah bersih, ya, bismillah. Tubuhku sudah menyatu dengan jeruk nipis, garam Himalaya. Sekarang kita kasih madu. Madunya. Kita kasih madunya.
sudah selesai, baru kita kasih pilnya Pak Nono. Kita kasih pil habas saudah sama jinten, ini terbaik di dunia. Cak Agus piro? Cak Agus ndak, karena nggak sakit Cak Agus. Aku Sudah. Yuk kita berdoa ya. iki aku sih. Ya, Cak berdoa Agus. dulu. Nggak usah Cak Agus sehat. Kita berdoa. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi tawakkaltu. La haula wala quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil ala innaka Hamidum Majid. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwata illa billahil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Fata ya Alim nasrum minallahi wa fathun qarib. Ya Allah, ampuni dosa keempat orang tuanya Pak Nono. Masukkan ke surgamu empat orang tuanya Pak Nono. Ya Allah, Robbi pilih wali walidayakama robbayani sholihan. Ampuni dosa keempat orang tuanya. Masukkan surgamu bilangnya berempat. Ya Allah, Robbi pilih wali walidayakama robbayani sholihan. Ampuni dosanya keempat orang tuanya Cak Agus. Masukkan ke surgamu ya Allah. Robbi pilih wali walidayakama robbayani sholihan. Ampuni dosa hambamu. Ampuni dosanya Pak Nono. Serta ampuni dosanya Cak Agus ya Allah. Jadikan minuman ini minuman yang barokah, penyembuh semua penyakitnya Pak Nono. Amin. Penyembuh semua penyakit hambamu ini, penyembuh semua penyakitnya Cak Agus. Kita berikan hari ini hari yang barokah, rezeki yang melimpah, Amin. halal barokah. Amin. Allahumma sholli wa sallim wa barik Amin. alhamdulillah rabbil alamin. Pak Nono, dan minum. Terus Cak Gus ini lihatkan Pak Nono minum. Ayo, minum. 2 gelas. Kabeh. Iya, 4. Ayo jadi minum. Minum, dan sehat. Minum itu. Ya, minum Pak Nono. Enak rasanya gimana Pak Nono? Baru Lain. nih, baru panen nih. Khusus ini tumbuhan di atas daun, khusus daun. Nah, ini Cak Gus lagi minum. Obati bertiga ini pagi-pagi ini. Nah, nih makanan juga melimpah. Sehat semua, ada pisang. Ada pepaya. Jeruk nipis, madu, garam Himalaya, minyak zaitun, kurma. Nah, ini. Nah, gitu ya Pak Nono. Itulah, sama lek aku gak ada di Bali, ngambil sendiri pucuk-pucuknya yang di atas, milih sendiri, feeling Pak Nono. Feeling yang diminum itu feeling. Alhamdulillah. Bismillah. Ya Allah. Alhamdulillah. Rabbil alamin. Ya Allah. Alhamdulillah. Rabbil alamin. Warak. Alhamdulillah. Warak. Alhamdulillah. Ya Allah. Alhamdulillah. Itulah sayur. Ambil di atas tuh lantai 4 itu Pak Nono. Seger. Iya, ngono iku lho. Kan wis tak kei botol ya men, botol ini 1 liter itu. Bengi ngambil. Berseni kasih air mendidih Pak Nono. Feeling sendiri ngambil. Kak wani pengipos nang Ya ngambil siang. Nah, gitu ya Pak Nono nih. Murni nih. Tumbuh-tumbuhan di atas ini sing sampean minum ini. Tak petik bismillah ya Allah, jadikan ini obat. Nah, gitu toh. Lho, obat itu gampang Pak Nono.
Petik di ngarep, di atas iku dipetik jumuki. Mangano kapan mangko lek gunting kan, aku nang atas guntingi. Tak guntingi pucuk-pucuke. Tak cuci bersih sambil godok itu. Nah, iki kasih itu. Nah. Dicontek. Mana toh? Loh iya loro sampean. Yang sampe duwe penyakit. Oh, penyakit makanya penyakitan. Hilang penyakit. Nah, pipis hilang. Ngadeg dhisik, berdiri Pak Nono. Cek nih aire lah, berdiri. Nah. Kurang minum sampean iki. Loro ae. Hilang insyaallah. Ah, iku. Kesiram iki kabeh. Ah. Karena pipis sama pipis. Ah. Warokte kena pipis kalong hilang penyakitnya kate pipis. Ping 5. Ping 5 ya lebih. Iya. Nah, itu. Lah iku penyakitnya hilang kate pipis. Iya. Kate pipis. Ayo, dihabiskan Pak Nono. Mbak. Yo warke masalah ya. Ya Allah ya Rabbi. Nah, itu. Tinggal 1 gelas. Pokoknya lek sakit itu Pak Nono, minum ramuan di atas sebanyak-banyaknya. Ditambah telo. Ejek kuru-kuru. Iku, ah? Kuru-kuru jan. Masih kuru-kuru ambil pucuknya. Pucuk digunting. Iki macam piro sampean buahnya ini. Yang sampean minum ini. Cuman gak nandur seri barang dulu. Oh, nak seri, wakeh seri. Lak seri jadi langsung nak dulu tak tandur ya. Ayo iku wis tak petik kan seri banyak ini sini. Ate ngetokno kono apa jenenge sambung nyawa iku lho, sambung rasa iku. Nah, iku nandur di kono banyak pot. Di kono banyak pot di atas. Tak tandur. Obat Ayo, dari makan segala macet, obat oh, ini ambil sendiri sesuai feeling. Ate Meja aku jalan sudah iku lho. habis. Saya sudah habis. Kalau paling penting Itu. Ayo dihabis Pak Nono biar kerja lancar. Nih masih 12 menit. Alhamdulillah. Ini minumnya luar biasa ini. Wah, hilang wis penyakitnya wis. Hilang. Kate pipis hilang wis. Ini. Minumnya kurang jadi sakit-sakitan. Ini Pak Nono, penjaga Malang. Tuh kuat sekarang, pingin sehat. Alhamdulillah. Kita akhiri alhamdulillahirobbil alamin.